Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Technical XP. Apuni music lover ase koile, etu video ke last tak sabi, apuni sob sikibo. Aji apuni ke gana ase na, gana pra vocal kina hatai dibo. Gana logote thaka awaz, vocal to remove kuri dibo. Ena hoi kena khali track ekla karaoke etu kina banabo. Vocal remove kuru karne ekta app lage. App bishi ase, website bishi ase. Apuni tate vocal phelabo aro remix kuribo, etu khan bishi ase. Hoile bi moi la hisab ke aro moi ke sobse bhal tu etu ase. Etu logote bana tu ekdam sapha ase. Etu pra moi laga favorite ase etu. Etia moi khan sob mobile screen te jabo, apni khan ke dekhai dibo. Vocal remove kuru karne apni ke moi just app lage. Open. Open kuribo moi, aru yate plus sign dikhi ase. Plus sign te dababo. Aru yate apni laga storage, apni laga phone te track ase koile, gana ase koile, etu bi input kuribo pare, nohoile direct URL para bi jabo pare. To moi khan URL te jabo. URL te jai kena apuni kote para hoile bi URL ekta lobo, kotha kotha. YouTube te jabo. YouTube te jai kena ekta URL copy kuri lobo. Ena hoi kena ahishe koile tai nijor paste hoi jaise to. Automatically etu to paste hoi jai tai nijor. To process media. Aru yate sabi, second track separation, fourth track separation ena dikhi ase. Aru five wala tu hoile apuni premium loile ase. Etu free nohoi. Premium loile five track tu pabo. Aru yate apuni khali vocal aro instrument hi alag separate kuribo mon jai ase koile, upor wala two ke dababi, submit hoise sabi, etia download kuri khatam hoise. Etia upor te dikhi ase, upor wala toh vocal ase. Etu upor wala toh vocal ase, apni etu remove, etu nathake na huni sabi. Khali music ekla ase etu. Khali instrument. Aru etu thaki pare. Ena hoi kena aru apni la awaz pra tai khan original awaz te tai khan la high te pongchibo na pare koile toh apni low bi kuribo pare. For example, yate play kurina sabi. Sabi yate. Low hoi jaise na? Aru yate high bi kuribo pare. Etu ase. Low ase. Original ase. High ase. Aru yate gana speed gabo aru slow gabo, etu bi kuribo pare. Etu ase, slow hoi jaise gana. Aru speed hoi jabo etu. Sorry. For example, gana toh speed hoi jai ase etia. Etia toh slow hoi ase. Toh reset kuri dibo. To apni yate key bi dikhibo pare. Apni yate sabi, taikhan gana kuntu chord para ga ase, etu bi sabo pare. C, A, D minor, enika gana kuri ase. Acha, to etia etu download kina kuribo? Etu download kina kuribo? Apuni yate tinta dot dikhi ase, tate dababo. Download dababo. Etu pichete apuni export original dababo. To etu download hua toh apuni laga phone opor te ase, aro moi laga phone yate olop diktar kha ase. Etu folder te download kuribole olop diktar kha ase. To etu ena hoise koile kina kuribo? Copy link kuribo. Chrome browser ke jabi, browser jai kena yate direct paste kuri dibi. Etu toh apuni laga folder te direct download hoi jabo, sabi. Enika ase. Apuni khali vocal hi download kuribo koile bi pare, aro instrument hi download kuribo koile pare. Aro etia back te ekbar ghurabo. Aro etia next ekta dekhabo yate. Apuni yate jabo karne toh aro YouTube te jabi. YouTube te jai kena etia laga gana hi lobi. Ena hoi kena copy link kuri dibi. Aro etia laga yate direct paste kuri dibi. Nana process media. Four track separation dikhi ase, tate dababo. Process kuribo, olop time lagibo. Yate toh apni ki kuribo pare koile, alag alag instrument play kuribo pare, like guitar, drum, piano, ki ki ase, sob alag alag charta separate kuri dibo, vocal bi alag kuri dibo. To apni tate, for example, guitar ekta loi kena apni tate bi hikibo pare, nohole drum hikibole pare, apni la opor te ase. Alag alag separate kuri dibo yate. Etu download kuri thaka time moi apni ke ekta request kuribo mon jai ase. Apni etu la channel te ena laga video bi dikhi thakibo. Aro etu karne morom para subscribe kuri dibi. Aro parile manu khan ke bi share kuri dibi. Soundtrack to ene kobi international khan laga to internet te eni pai jai. Hoile bi moikhan local laga etu khan to pabole bishi tan ase. Apni bisarile bi napabo. Etu karne apni etu janise koile to yate para banai loi kena apni gana bi perform kuribo pare. Church khan nisna nohole ki ki function nisna khan te. Etu to moi laga sobse favorite site ase aru app ase. Moi yate hi banai thake gana khan bi. Jo etu khotom hobole ase, subscribe kuri dibi. Apni notun ase koile. Notun ase koile subscribe kuri dibi. Like. So etu hoise. Yate apni dikhi ase. Charta ase, vocal ase, drum ase, bass ase, aro alag music ase. For example, ami yate vocal bi minus kuri dibo pare. Aro etu opor te ki dikhi ase, apni chord dikhi ase. Iman chord para hi gana kuri ase etu chord. Etu karne etu la app toh best ase. To apni kotha kotha drum ekla lobo. Etu bi minus kurina drum ekla lobo. Drum ekla bi lobo pare apni. Nohoile ba gana taijon bi lobo pare. Etu bass ase. Ena hoina etu khan hi ase, age nisna. Aru yate download kuribo, khatam ase. Imane ase. Etu la video toh olop lamba hoi jai thakibo pare. Etu karne so sorry. Aru apni khan olop kiba ekta tu janise koile, morom para subscribe kuri dibi. De, subscribe kuri dibi de. Notun ase koile koa. Aru next video te bi ena khan hi tutorial kuri thakibole ase. Etu para apni khan la friend te bi share kuri dibi. Etu la video toh bishi helpful ase local khan moikhan karne. Etu karne manu khan ke bi share kuribi. Aro see you in the next video. Bye bye.